Kicir kicir ini lagunya. Aduh, cakep banget ini motor. Gua jual sayang, tapi gua mau jual buat lebaran haji besok ini beli kambing. Masa dia kagak laku apa? Lama banget dia kagak dihidupin ini. Sete, gua coba dulu aja. Masa iya kagak hidup? Iya. Sete dia mati. Sete kalau mati begini laku berapa duit ini ya? Keadaan mati lagi. Ada yang mau apa ya? Aduh, jadi bingung mah. Waalaikumsalam. Wah, kebenaran banget Meng lu datang nih. Ini motor kenangan gue ini sama bini gue masih cakep banget sebenarnya. Iya, cuman mati keadaannya Meng.